Horas madihita salutna. Horas madihita salutna. Selamat hari Minggu madihita. Selamat mengikuti ibadah siang. Saya Tuhan teman-teman dongan hita. Adorang so temulai ibadah ta. Perjolo majo hita martangiang di bagasar rohata satokin. Temulai martangiang. Amin. Mari demahita. Mari hite-hite goar ni di batang ama dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di parbadia na tungo palangit dohot tanon. Amin. Iko songoni dohat aku naruar siapa mangaku dang mulak buti tuau. Iko bahenon na dolongon rohaku jala iko menjadi do bahen na hutongos. Oh sude hamu akan na mauas Roma hamu tuaik jala hamu akan na samarahepeng Roma hamu manuhor dohot mangaton say Roma hamu manuhor anggur dohot susu unak pola marhepeng manang marpanuhor say luluy hamu majahoba bicat tarbaed dope jupang ibana jauh hamu maibana bicat jonok dope ibana. Haleluya. Tangi yang mahita ali Tuhan di bata pergugu na suha tagyusan jala para si rohan na sumurong di pangidoroham nang mangulu jala mertua hami sugut nung ngaragam dalan na dibain ho manungguli rohanami
asa hutad dahami hatuaun sugut di baini hupasirep hami manuaing rohanami mangudu sian ho sele hon matod dimne bedye itu hami asa porsea hami diholong ni roham di hami sai hutangi hon hami masuaram na mga poy hami ditiki parasi ni rohan nuaing asa sapang hami tuhanguluan na pinaredemi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Tatangihon mapatik ni di bata di minggu tesaderion ima nat tersurat di buku Pesalmen pasal 107 ayat 31 ulangi hami madok Pesalmen 107 ayat 31 hujah hami ma ikko pujion nasida ma Jehova ala niasi ni rohana dohot halongangan akan nabinahen nai tu jolma manusia ido sahatna atau rak mangidugu gamahita tu hatta di bata mangulahon patik nai ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon habar tu patik ni amen maredde hita. Tato poti madusat tatu edupan ni dewata martangi yang mahita. Ali Tuhan dewata pergugu na suhatu dosan para sirohan na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak berdosa na dangaulon rotu di tujolo ni habang sahabat yaumi. Manopoti jala mengangguk dosa nami. Macajo-jot warsahi hami ho.
marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabenan nami narwai. Daku haholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami dang dusut diri nami hubai kami. Dibaheni tamado rimasanmu, jalau humammu hami tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi, mengidu sian nasa rohanami, hasesan ni dusa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubaho rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami dohot ala ni warmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak na dangolon. Amen. Tatangihon ma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dusata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hasitongan di Banua Gijang. Di bayani terbahini bana do panguluhon ro di ujungna akan asadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyak kon nasida hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Mared dehita. Epistel di minggu tasadarion ima tersurat di buku Parjamita pasal 3 mamuka sian ayat 10 sada saharodi ayat 15 hulangi hami madok Parjamita bidu tolu ayat 10 sada saharodi ayat 15 tajahama margati sorin humulai hami ma sian ayat 10 sada. Ala yang guibana denggado saluhut nai dibai ditikki halehetanna ito pahod do huhut roha halbuaun saliling-lilingna tu bagasan roha nasida holan naso dapot jol mai sulik kitonna jadi-jadian najinadihon ni debata sian mula-mula saha ro di ujung.
Aku ni tahe manangis sejolma namangan dohot na minum. Dohot na marnida na denggan marhite siya nulona. Si lehon-lehon ni dia batado nangi. Manangaha nama sanuaing naung dung masa dui jala manangaha nama sasugut pe naung dung masa dui di hari narobi ai diulahi dewata do mangalului nauk salpui ido sahatna martua do halak na tumangihon hata ni dewata jala nauk peopsa amen maret dehita. Hatidak koma haporsiaw tay son hatidak kon ni dongata sa haporsiaw di sa doktor tibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dusan na tumupalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi siya to di parbadia adorang suhabuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal ruibana di hau pinarsilang na tuwa-tuwa nuatoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul usiamu ni dewata Jehovah amanai pargogo na suhatulusani di simay ba na mundo so tutano pangalung nyalak mengulu do au porsea dito di perbadi jala dok sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan na badia dohot dihasasan ni dusa dohot dihatai nama dok mula mengulu sugod dagang ni halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda amen. Pasahat kami matiki tu punguan kor ina Rabu diuduti mamusia non dohot ina Naomi.
Tangi Homma Tikting di Minggu Sadarion. Silakan nama. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluna. Tabigima warta jemaat manang titing di Huriata. Ima Minggu Pasiahon Dung Trinitatis. Tanggal 6 Agustus 2020. Topik Minggu silehon-lehon ni debatado si panganon. Makanan dan minuman adalah pemberian Allah. Di halaman Naparjulu boy tabereng be ima acara ibadah dohot namang kobasi di ibadah pagi, siang, dohot malam. Nomor sada 224 ima torop ni naro di pertangyangan do di kebaktian jala di nomor 4 mulai ti hupasat hami tu keluarga na paradi huninganan ni pertangyangan saya martaba-taba mapasu-pasu ni Tuhan tu keluarga na paradi hossa jala retama hita madohoti pertangyangan na ipatupani huriata di hari Rabu dohot di hari Kamis. Nomor 5, namasa dohot si pamasaon. Poin A, PA song leader dohot parmusik. Di Mingguta Sadarion dung sipul ibadah kebaktian Minggu siang di Patupa Huriata do PA song leader dohot pemusik maringanan di gereja taon na niuluhon ni amang Padita Resort. Poin B, pertangyangan lansia. Dihamu amanami dohot pinanami punguan lansia di huriat tahun asarobe mahita tu pertangyangan lansia di mana dipatupa di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2020 masuk pukul 10.00 WIB maringanan di gereja tahun. Poin C, Sabtu ceria anak sekolah minggu. Di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 di Patupado Sabtu ceria anak sekolah minggu maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 10.00 WIB manang pukul 4 sore do mutusi asa ganuk mahita natoras laho mat sosoi akayanak kota B madohoti Sabtu ceriai. Poin D, pertemuan parguru malua manang orang tua dohot pangula naguk tiki. Di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 di Patupa Huriata do pertemuan parguru malua dohot orang tua dohot pangula naguk tiki masuk pukul 10.00 WIB manang pukul 4 sore maringanan di gereja taon alani pinangidoma tusude naung mendaftar marguru malua asaroma rap dohot natoras nabi. Poin C, titing marbagas titing parjolo dohot paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Dr. Kiko Michel Valentino Sihombing anak ni amata Prof. Dr. Poltak Sihombing Mkom tubuni inata Dr. Lindawati Sianturi Sian Jalan Sekip Gang Agus Salim nomor 10 Walu Medan Wek Sia Kuria HKBP Sei Agul Resort Medan Opat. Dohot Orwana Yola Putri Fortuna Boru Simanjuntak AMD Boruni Amata KM Simanjuntak Tubuni Inata H. Boru Sagala SPD Sian Jalan Pelatuk Raya nomor 75 Jambi Kuria HKPP Jambi Resort Jambi. Nasida Majalo Pasu-Pasu Parbogason di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 di HKBP Sei Agul Resort Medan Opat. Saya di Pasu-Pasu di Batama Nasida Nanaeng Mamuka Pardongan Saripeoni. Catatan pastoral konseling di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2020
pukul 10.00 WIB. Poin F, ruas nataba. Mulai minggu sadarion nunga gabe ruas ni HKBP Sei Agul keluarga Nyonya Insinyur Barisman Panggabean STMM dohot Juliati Hartati Boru Napitupulu dohot Sada Yanako Nasida Rosian HKBP Lumban Siagian Resort Simorangkir Nasida yang tinggal di Jalan Periuk nomor 332 Medan masuk Tuwek 10. Poin G, bazar panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di minggu sadarion, minggu pagi dohot minggu siang, di Patupa panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan do bazar, alani tuhita saluhut ruas ni huria, tatupahima marhite-hite namanuhor bazar, naung pinaradini aka panitia tai di bagasan Las Mirohat. Poin H, bunga altar. Naparadehon bunga altar di minggu sadarion ima sian keluarga B Sitorus inang Dr. Ratno Boruna Pitupulu sian wek 2. Di keluarga nanaing paradehon bunga altar boima makubungi seksi parupuan di Huriata. Na paonopon guar-guar ni nama ulang tahun di tanggal onom sahatu tanggal 10 2 Agustus 2020 godangna 40 sada halak. Saluhut parhalado dohot ruas pasahaton selamat berulang tahun tusude nama ulang tahun di bagas samingguon Tuhan ma na mangaramoti. Atani di bata tuaka nama ulang tahun di tangan nasya mundo gajang ni umur jala hambirang nado hamuraun dohot hamuliaun sian Amsal bidutolu ayat 10 namangihut akatiting di parhepengon boima tabereng di acara nongadong di hita jala moluadong nasalah tulis salah angka boima tapatakas tu situata di lingkungan tabe asa di pature tu minggu nanengrok titing tabahan di Patupa panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan do sadarion ima pertandingan di aka anakta aka sekolah minggu Majah Habibel dohot pertandingan marede sian buku ede masuk pukul 15.00 WIB manang pukul 3 sore maringanan di Gereja Taun. Jala sajom sebelum pelaksanaan pertandingan ini dibuka dope pendaftaran tuyana kota naso mendaftar dope. Songonima sahat nititing di Huriata. Horas marihita. Horas. Upasata mematiki tu punguan ama Huria. Kur punguan ama kur Huria ama Huria.
Mered mahita hut papungu pilihan sedaa dohot sedabi. Tahi holong biru mana di
tapasada marohata martangya kita. Dami di debatana sumurung sian saluhu na roha, imamanga ramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom Manginang, horas madihita, wabarita sehat, las dorohamunan wain, imada. Jadi pasikopon las ni rohata, tazaha mahata ni tuhata, naung tersurat di Matius 14 ayat 10 sahatu ayat 20 sada. Matius 14 ayat 10 sahatu ayat 20 sada. Au mamajahadi hita sonom ma hatana. Alai ubigi borhat majesus yani marparau tuluat nalungun. Pujung sasadasa. Jadi ubegi natorop merdalatur manasida siana kahutai madapot tonibana. Dungi roje susiani di idama halak masai torop. Jadi asima rohana mida nasida. Di pamalum makan namarasahit nadi nasida. Alai mariak botari didapat ton sisian nama ibana akanin nama halongona do dison jalabot nema ari pamuli mana toropi asalau nasida tu akahuta maluhor si panganon ala didok Yesus matu nasida dang pola lau nasida leho kamuma nasida mangan dungi Roma hata nasida holan 5 roti do 2 dek sabing do hupe hami dison alani nama buah kamu mai tuau dungi didok komatu natorpi hudul diduhut-duhut ditiupi maroti na 5 do dek na 2 manaili maibana tugijang lahom mamasu-masu. Dibagi maroti i di parlehon matuak kasisianna asa nasida mangalehot tuna toropi. Jadi mangam masaluhutna jadi bosur bima. Dungi di papungu maka iba na lubi i gok 12 apak. Alayang go torop ni bawa namangani harga 5.000 do. Sopadohot akaparopua dohot dagdanak. Ido anggo sahatna hamu kadongan na porsia di bagasan Yesus Kristus agak marporo awotik jadi agak terganggu suara alayala nomor zamita do ikon ulahonot do tohonan niba ala adonggo tersurat di 2 Timotius 4 ayat 2 zamitahun hatai hajong jokoni ditiki naune nang naso une idubana ikon marzamita do torusiba manang naso ngodia pe akan namasa diusaha huma marzamita hurian itu hata tamulai majolusian ayat 10 tului laho mengatusi jamita tahun. Jadi adong mano persiajaran na tabuan sian bagas joron itu hata dungi tahanguluhum mai. Molo dia 10 tulu adong go hata disi alayu bigi borohat ma Yesus sian ni marparau tuluat nalungun pujung sasadasa wasa borohat Yesus ahado hurwana masa ikut tajahado di ayat sada sahatu ayat 10:2 ahurwana masa di ayat sada sahatu ayat 10:2 amanginang takas do disi di Papua ditapul si Herodes do si majujung ni si Johannes
ala adong kebencian sian si Herodias tabayak ko jolonwaing panurirang naposo ni Tuhata ditapul razai Herodes si majujunga paakin na ponggol baru dibuat mai ibai mai tu apang sahado tu Yesus beritai naung ditapul si majujung ni Yohanes pasti marsak ido alani marsak di rohani Yesus tuk sahat tibana beritai lau ma Yesus atokin mamulik diri ido bana mamujung Yesus alani pangalahon na masa di Zuluna ahana boy si putih hota siya ni pasay ko mamujung Yesus adang nasuboy pelpelon ni Tuhan Yesus basidakan na mati boy di Pangulo ada apa itu kenapa dibiarkan kenapa Yesus mengungsi kenapa tidak dilibas dipamati razai adonggo ungkapan sa sitonga darah martir darah orang martir itu adalah benih penginjilan benih tu merberita nauli jadi taingok matong naidok ni Tuhan Yesus taringo tu hadirion ni halakaris tenakan na prosea tutonga-tonga ni babiat doha muhusuru dahin kita ini seperti domba di tengah-tengah serigala baru domba tidak punya kekuatan dangarong nabuy si pangasahonon na ale tu siluhi tadi patongot Tuhan Yesus serigala seneng makarti ta jadi mula dong halak Kristen nuaing perbiar ibana tang marsihoho tibana tu Tuhan Yesus bodo menggol-lenggol haporsion ni alani iko pastido haporsio tai manakas holat ibana dan adong si pangasahonota anggo lagu guton alai ingot tamu ma nang pesongon biru-biru hita di tonga-tonga ni serigala di tonga-tonga ni babiat dang nagabetalu babiati justru aka serigala itu natan dak kita dapat taluhon ni isi do debata amanginang imba persyajaran da parjulu Tuhan tidak menumpahkan darah mereka Tuhan tidak membalaskan nyawa ganti nyawa dah mata abuli mata dah ala memang itu prinsipnya halak Kristen inti ni ajaran ni halak Kristen imam pembalasan itu bukan hak manusia pembalasan itu adalah hak Tuhan jadi mulut saya dipalililili pehita mulut saya dipature-ture pihak keaturan neng pa maolhon parjongjong ni gereja tak kita lona Tuhan taido na penting hot haporsiota satia hita di Tuhan tai dungi berkembang maha Kristen non amanginang di tanah matak pe sebelum hak Kristenon ngatabo tu dong akaparbarita nauli na di lubu piningan simun sodoh silima baik pamate dakwala di pamate dalang idong go sejarah ne alai ngotamuma laos hebang berita nauli na ipamati per berita nauli na biar man yan apa daw
balam rodot, lam gudang, lam torop. Dipakai tu hatta do torop zol makana porsea. Lahu marbarita nauli. Lahu soppetong togu tu hita. Perbarita nauli do hita manginang. Tohonata di bagas tabi, di ulau tabi, kita ini adalah pemberita firman. Beritahun hatai. Kita harus tetap memberitakan firman. Perjolo tujabuta. Jadi sotung terlalap pita ama dohot ina ako punga. Molo di lehot debatado petuaka lansia umur nagajang. Tanggung jawab kita adalah memberitakan firman Tuhan kepada generasi muda. Tuaka yana kotai tu geleng tai tu pahoputa tu boruta. Sotung ko terlalap pita manginang ulah konok kudoon. Olan yang mangalului hepe kita hape todin di geleng tai dan terjaga. Ada evaluasi dulu. Sambil berjalan waktu mangalului hepe kita, sotung mago todin di geleng tai. Jalon tadon pertanggung jawaban ni. Jalon di debatadon pertanggung jawaban kita. Ima persiajaran na perjul. Na padua hun sian jamitawan. Perlu dari kita mabahitiki merenung. Jadi lau Yesus satokin tu sadaluat di sibebana merenung. Ahananang dohonon di hita. Boydo godang taula mabelo jahita. Aka perkareju misalnya kana dikator wira swasta mertiga-tiga nama buan gereb nanga kana pensiun. Boy dulu jahita madalani aka ari-ari ningoluta. Alani i leho kamu satokin tikimuna merenung pazonok diri tutuhata. Asa margugu hita. Muludang margugu hita. Galema, mulu gale zolma dangarong binabusi ulona. Apalagi spiritualitas na. Boy do apala dangapala hurang hipas pamatangnya. Alai mulu semangat na do spiritualitas na sehat. Buru jalahon yan non aka nobel gamusena. Tong di persiajaran na padua honon boy taputihi. Mari berikan waktu bersama dengan Tuhan. Berikan waktumu bersekutu dengan Tuhan. Pribadi bersekutu dengan Tuhan. Orang tua bersama dengan anak-anak bersekutu dengan Tuhan. Mangalap gogo. Mangalap bisuk siya tuhata. Samar bisuk kita. Nasabuhay tajalahi ngulun. Di sido hita padinggan hubungan doho di bata. Hulakon sa ulak nari boy do ado nga kanaborat na masa di nguluta. Sipata dang tartiak kita alai los ditiki hagaleo taido boy tatkas tatada gabi margugo hita ay wadu isongo dito ngagale ale margugo unang pangasahon ngulum nang pangasahon hapis taram alai di batado na mangula di pardalan na ni ngulumi amang inang ayat 14 Dung roje susiani di idama halak masai torop. Jadi asima rohana. Mulu di bahasa Indonesia. Kemudian tergeraklah hatinya. Jadi asima rohana midanasida. Di pamalum maka namar sahid na dinasidai. Ahana boy si putih hota siyan ayat 10 paton. Songon nahupabuan na kaninga digijang. Sa sito nga Jesus di bagasan rohana duk-duk dope mangingot si Johannes baru ditapul si mazuzung na. Alai ala adong naikon si hubason ni Jesus. Dungi asima rohana mameringise adong akan namarsahid.
hidup itu berjalan, mengurupi ikut tok tonggo patu potai. Kemudian tergeraklah hatinya. Orang menderita akan tetap menderita jika tidak ada orang yang tergerak hatinya di lingkungannya untuk menolong orang yang menderita itu. Hita do dipakai di bata. Alani unang tasallam rohatai. Beri kamu ma Yesus manang natudi ba na lao mula dong akan namar sahid pitorido. Kemudian tergeraklah hatinya. Amanginang ditogo terpukod do hita asadong jiwa mangurupi roha naolo mangurupi dong ata napatut siurupon sotung tasallam roha na pinasahat ni debatai tuhita. Latihlah diri kita untuk berbuat baik hobartunan idok ni tuhatai. Jika gereja tidak lagi memiliki hati yang tergerak untuk melakukan pertolongan kepada jemaatnya yang miskin, bagi saya itu adalah gereja yang sudah mati. Allah melutai hutan terpukon dalam tengok nadi Yesus. Akulah roti kehidupan, akulah air kehidupan. Yo gereja, adong dua cara pandang tu gereja on. Sada secara organisasi, sada naik pamatang ni Kristus doon. Allah ni mula dong gereja na hola papungu-pungu hepeng, dungi adong 5 miliar, 10 miliar. Dangan dong gerakan pelayanan, dangan dong dipatupa diakonia, dangan dong tu koinonia. Dangadong tu dia tu marturia. Sai holan na papungu-pungu hepeng. Hape dong akan narikot. Tangolo pa keluar ho kepeng. Itu gereja yang sudah keluar dari panggilannya. Tangadong labana gula kepeng ni huria sampai 10 miliar. Tapi gereja itu tidak berdampak kepada jemaatnya. Tangadong labana gereja mamora di parhepengon, tapi orang-orang yang di sekitarnya, baik itu orang Kristen, baik itu orang yang tidak Kristen, ya tidak dibantu. Nananeng dohonon na ima, gereja itu harus berdampak, menjadi berkat kepada lingkungannya, kepada jemaatnya. Kemudian tergeraklah hatinya. Siapa gereja? Akulah gereja, kamu gereja. Kamu adalah bait suci, bait Tuhan. Walau masing-masing kita mangauhon itu nguluta. Bagas doron itu haku do hape nangau. Ambaginang ikut takas doi di nguluta. Kemudian tergeraklah hatinya. Sotung gabe laos mate panggora ni rohatai. Ima persejaran na beri kutalani pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga harus mempunyai program diakonia di tonga-tonga ni keluarganya. Ikon na donggo roh na ulo mangurupi tuak kadongan. Tuak na perlu siurupan. Amanginang jika ada orang yang menderita dan ada orang di sekitarnya yang bisa memberikan pertolongan, tapi orang itu tidak mau memberikan pertolongan kepada orang yang menderita itu, Tuhan akan marah kepada dia. Panggilan kita adalah kita menjadi berkat. Amanginang sada Korintus 10 tulu mulut tajahay ipaingotido hita taringo tu holong ni roha. Sudijo hita mabuka.
Sada Korintus 10 ayat 10. Ada apa? Merlu baju kita. Isinong dapat sada 2 ijama. Iya, Allah songon na may layla duhamu majaha. Hujahaw masya dulu ko nati. Asa tulu dunahot. Idi mana tului. Hapor siyaw. Masing-masing harus memiliki iman. Allah siyan hapor siyaw ni duhita manada Tuhani. Jala siyan hapor siyaw ni duhita mangulu marpakirimon. Napaduahon pakirimon. Pakirimon ni pengharapan. Jadi bodo dang apala taida secara fisik tu hatai. Alay aladonggo dihita pengharapan pakirimon disudena ni dok ni tu hatai tadok amin. Iya terjadi itu. Hu hapor siya idui. Isalam mo dok tu hata lawaw da tu bagas ni damang law paradi ngana dihamu. Aladonggo dihita hapor siya do pakirimon tohoroi tu sidu au haduan. Molo ni jauh tu hata au. Dohot ha holongon. Alai ha holongon do no balgay. Baginang mari kita menjadi berkat kepada orang lain. Alai parjolo di tonga-tonga ni keluarga. Ama ikon pasu-pasu tu inata. Inangi gabi pasu-pasu tu amatai. Amata inata pasu-pasu tua kagelenga. Simatua iku gabe pasu-pasu tua kapaparana. Parumain ikon gabe berkati, hela ikon gabe berkat di tonga-tonga ni keluarga besar ni ibana. Alaido nani halomohon di Tuhata ayat 15. Mulai mahisa masuk tu intina. Ayah ura di dia 15. Alai marek botari didapoton sisian na may bana kanina ma. Halongon na do dison jala nabot ni maari. Pamuli man natoropi. Asalaw na sida tuwa kahuta manuhor si panganon. Suruhlah mereka pergi inakasisian ni. Apa nga leling natorus marsiajar na sida tu Tuhan Yesus. Tapi mereka belum mengenal tentang Yesus itu. Mereka masih ragu. Gabe di dok ibana do, iya akasisian suruh makan atoropi. Nang malenon na sidain na. Amanginang ini juga menjadi pembelajaran bagi kita. Malu di suku Zolma, ahadu agama mo Kristen, ahadu lapatan ni Kristen si hutok Kristus. Tapi tunggu dulu, apakah dalam perjalanan kehidupan kita betul-betul mempercayai hidup kita ini bisa disanggupi oleh Tuhan. Hidup kita ini diberkati Tuhan. Olo dohita pasahaton ngulu taon tuibana manang nadang. Ujo-juta dohita mangasaho pikirata, mangasahon gugota. Hape tadok kita si huton Kristus. Songo nakasisian nai. Pamuli manasida. Mereka tidak kenal. Belum menyatu dengan Tuhan. Amaginang losom matong gora-gora tu hita. Mula si huton Kristus do hita. Iko betul-betul maporsiya hita tu ibana. Naboy do tu hatay mangatur ngulum. Naboy do tu hatay pasahato na kanadumenggan. Pataruhon tupit tu ni bagasmi. Pataruhon tu akapoparami tu pahopumi akan naduminggan. Ayat 10 aladidok Jesus matu nasida dang pola lao nasida leho kamuma nasida mangan.
Amanginang imapado ni Jesus. Dungi Roma hatana. Hatani sisian na ido pena. Hola 5 roti. Dua dek sabing do pe hupe pami di son. Mereka mengenal Yesus. Ya. Tapi masih sedikit pengenalan mereka. Diulak ko do pe otik. Dan mungkin onin ni bana. Alainin nama, buah kamu mai tuau. Dungi didok matuna toropi hudul, diduhut, ditiup ma, roti na 5 dohok dek kena 2. Manaili mai bana tu gejang, lahuma masu-masu, dibagi ma roti, diparlehon matuak kasisian nasida mangalehon tuna toropi. Dohotakan nasi, ngamanginang, ahana boy si parsiajarot tasya turpukon. Bodo ganggu rohata tutu ala di pardaging do pehita ala ya hama parsuru di tuhata ikonuluat tadui. Ketika orang beriman mendengarkan firman Tuhan kemudian mempercayainya kemudian melakukannya di sido mujizat ya dong tarzodu hita ikut tusi mari mendengarkan perintah Tuhan. Mari kita melakukan perintah Tuhan. Di bagasan ima adong mujizat. Dungi adong disi 5 roti 2 deke. Ajojo tu pabuon. Nama satu ngulu ni alak akan aporsia ima matematikan di Tuhan do. Eba hura matematikan di Tuhata. Sian nautikido boy mangerbang. Tang mungkin 5 tambah 2 sama dengan pitu dibagi 5.000 halak. Marsisa 10 apang. Alay boy di masa tunguluta manginang. Song diem permasani parjolo. Roh kasih sianay dibuat may itu tangan ni Tuhan Yesus. Dung dibuat tu tangan ni Tuhan Yesus di paso-paso ma. Duk satu tangan ni Tuhan Yesus dungi diperbagi bayi. Ahmana boy si putih hota. Bodo dong buti molo opuk tanazolo mungkin adong goi amang di hutaon si otikotik dohita maribakon aka opuk ta disan o para ni opuk ta siya kita na sa kabona otik dohita alani ikomarsyajar doha mangga ina kena tutuima tuaka poparana si otik-otik dohita maraloh kalahan halahat torop si pata si lomo-lomo na dohita tangadong diparduli ho kita dungi Roma tuhata di pasu-pasu manotiki gibana ma parbarita ibana ma zolma na marsahala dinggan-dinggan peparan na sudena amanginang nang pis rohata mamering akan nautik unang ulo hita mangitsaki akazol managale najujuta do debata mamakya nagale pailahon akanamora najujuta do zolma akan nasomardiha-diha molo dipakai debatai lausidun no mabuan goar ni hutai gabetar barita di bagasan las ni roha abanginang dohono kumabuti bahadu asadong mujizat di jabuta bahadu asa terpasu-pasu akapoparatai manang napiga petahonangi manang nahola bori manang nahola nanak manang nahola duay manang nahola sada buat Tuhan Yesus buat ni bana tu bagas joro dungi jalo pasu-pasu siya tuhata bereng manon na masa tunguluta tungulumuna tubagas muna molo di buah kamudo ahanadong di bagas munai tutuhata Tuhan pasu-pasu mangalatap mai akapopara muna terpasu-pasu mai sibuan barita na uli mai akaparpangka mai ditikina kazol manamora mai molo ukuran ni portibiota pakai alai ko biar mida jahuba manasida waduh asa mamora au taba artakon
Ajol manapogos duau. Amanginang hulak kon sa ulak nari. Namartuhanon di bagasan hapor siyaw do. Unang bahay ni hali-hali ni Portibion. Namartuhan daw. Ikon hapor siyaw nido. Alani aka na baru marhasohotan. Hupabuwa mazoloon. Buhadwa sabuy mangalat takanon. Berbuhal-buhal pandapotamu. Holaro gazim. Manang mingguan ni manang bulanan. Dangi. Jauh inangi. Marlupitanga kamu. Adog berkat adong gajimu, adong gajina. Manang nahola sahalak pinamargaji. Marlupitanga kamu. Dungi tanya ko kamu may tutuhata. Tuhan, nunga huzalo balajo siya ko, marhite ulauku, siya tangamu pasu-pasu maon, asatuk hupake hami. Unang iturbalajahon gazim, tual pamart, unang iturbalajahon tuak kasopi, tuak ka nasingi, alepasahat tu harazaw ni debata, unang ragu hodisi, dungi mangalat tak may. Amanginang hulak ko masaulak nari. Wala sa mangirbang nguluta. Buwan keluarga mi tutuhata. Buwan burumunay. Buwan ayanak komi. Buwan pahupumi. Buwan paromemu. Buwan helam. Buwan kamu nasahopu tutuhata. Dungi pangido hamuma. Pasu-pasu siya tangan ni tuhata. Mangirbang may. Ahama Musay na buhay si Parsia Jarota, si Jamitaon. Jadi mangan masaluhu na. Jadi bo surubema. Molo siya tangan ni tuhata, tazalo pasu-pasui, dakuranga kita. Molo dung dipasahat tuhata doaka narikotu nguluta. Akahama narikotu ngulutai. Mulu di topik minggu tasadarioni makanan dan minuman adalah pemberian Tuhan. Si panganon, pahean, pangkat, si humisi, hahipason, gudang dopi, dalo siya tuhata. Dilihot tuhata do tuhita habisuhon. Wahadwa sabuhi hita, majalahi alaiku di bagasan pos ni roha. Maginang hulak ko masaulak nari. Hatan itu hata na paingotok kita. Jadi mangan masaluhu na jadi bosur bema. Dungi di papungu makai iba-iba na lubi gok 12 apang. Ya do hita majalo mujizaton. Ya. Songo dia may mujizat na tajalo siya tuhata. Udok na kaningan. Matematika Tuhan itu lebih luar biasa. Jalaidu na masa tungulutan. Hulak ko majulo no kaya hupabuhay. Dalanunga hui daw dito ba. Alaliling ko malayani dito ba. Adong yan ako ni Zolma di sana mata. Buelu, 10. Apar karejon niya matay. Partani do. Apar karejon ni natay. Partiga-tiga do. Parpasar pagi. Nga hui day di syatar. Maginang. Ngau hida di piga-piga luat. Aleha mana masa. Bu di pasikolahu geleng. Sadia hurwa gajina. Tabajo. Sadia perdapotan nasa pertanian non. Tabajo 2 juta per bulan. Bahaya 3 juta. Si 2 juta itu tu adat. Si 2 juta itu tu lampu. Si 2 juta itu tu sudi. Si 2 juta itu tuang sekolah. Alena hubereng. Tamat sekolah geleng. SMA. Bahkan ada sarjana. Alanya ibui soni Tuhan memberkati. Songo dia pamasu-masun itu hata. Dileho bisuk tu paparanay. Dilehon haringgason marsiazar. Dugi bohama Musay ng jadina. Dapotan beasiswa. Alani gugunay. Dangalani gugunay. Mari lihat apa yang diperbuat Tuhan dalam keluarga kita. Dung taida kana binahin di dewata tuguluta. Maruduk ni roha mahita. Mari lebih setia kepada Tuhan. Marsisa 12 apang. Maginang adonggo hera mangisaki halak batak. Aurak setuju ba?
Jadi ibahas macam itaon. So di mapabahas na ang gudisi ina ni halak batak nga di palastiki no ni na 12 apangin. Alaba ala jojo do ina ni halak batak mabuat plastikin. Diubigi matong hatorangan ni sa halak padita menarik dia. Teleku pabok tong dihitay. Positif na sa sitong nga buti dumulu ina ni halak batak. Ina ni halak batak itu bukan ibu yang egois. Guarda itu pesta kanatabu do disi. Dungi tordo ibana mabuti. Ada yang nang majuju ya udah los buka mundo plastik toruso tu. Ayo ko padita si jamitana pang. Ado positif do onina los tabua plastik ar nabirong na mera na botar na belga. Udah. Ale positif medo na nang sidohono kumabela aka halak batak do kay na ni halak batak. So dia may. Moloy na ni halak batak tor dipikiri do. Tang mungkin au mangalang na tabo di pestai. Yan ako tenggok-tenggok. Alani ikokubuan menon siya piringay do dibuat o buti. Otik madi dipangan. Atas sokon na dipaliling-liling mau niya lang o buti. Happy nga habis niyan. Dungi adong maon dibuat tu jabu. Ano na nakoku si bille minna. Ano na nakoku si tupal. Ano boruku si rosmaida. Ikut dapat gizi na sidain. Manginang ido ba na seulo halak ina di halak batak mabuan plastik. Asa dong kubonon na tujabu. Manginang naparpudi namon. Mari lihat mujizat Tuhan dalam kehidupan kita. Asal mamarpos ni roha kita. Dalaingot ma meludungi pasaha di bata Tuhamu aka pasu-pasuna. Mulubuhi hamu marsipanganon, mulubuhi ta marsipanganon. Tasisihon si panganot itu akan naso marsipanganon. Ikunadonggo padat ta si songoni. Dungilam tabaw ni tuhata matuhita. Aka pasu-pasunay unang terus si holit mangging unang terus ay disipasipang hape pitero matuhatay alapo kuna mahoina bis tinggal tangadong buanom memang natudiyay paling hola si dua lebarido ipebus dua noni bisa sadi hari menjadi berkatlah kepada dunia ini amin martangnya kita mau lihat elijahubah nunga hutangi ho kami hatam na badiyay napaingot to kami asa tok kami marhapor siyaw dala nunga hu jalo hami akan nariko dingulu nami jalon nami lupe musenangi Tuhan aulia timadiho paso-paso akaruas di huriam naro di bagasa tikyon manangihon hatam ado ngakatangi ang ninasida nunga di pabuhay tuho Tuhan di bagas nabi Dala holaro nasida tu bagas doroman itu meropitanga do nasida. Nungga dipasah hati Tuhan. Adong nasida manangnya ko nakapoparanna. Pasu-pasu Tuhan poparanay. Adong ngaka pendidikan niya kaya nakona. Tuhan lehon bisuk tu aka poparan di ruas di huriamon. Asa zalma namar bisuk zalma berhasil nasida. Tuhan adong manangnya ko nakapoparanna. Asa ro si rokap nito di nasida. Beruna. Tuhan postorohan nami di tahun non Roma si rokap nito diniburu nang yanakon nami yanakon ni ruas ni huriamon nang dapat ikina marumah tangga Tuhan jongjong mamusenang keluarga ni baru ito ngatongan ni huriam postorohan nami adong manangyakon asaro hagabion tu keluarga ni akapoparanay Tuhan dibotoho dari Tuhan akayanakon nami buru nami naung tumatangis naung masihol majalo hagabiyo siyako pasahat hagabiyon tu aka keluarga na natangis na makasiholi hagabiyo ni adong martangiang mangido kaulaon Tuhan sahak maulaon tu akayanakon nami suruhan nami Tuhan nangaka naditano parserahan keluarga nami dang tugugo nami Tuhan mangaraduti nasida suruhan nami linggo miya ka keluarga nami siya nakaparmaraan
Mula dong akan namar sahid. But sahid sen pamatang ya akan namar sahid. Hubah kami secara khusus. Nyonya naibaho baru situ morang. Nyonya luban batu baru sianipar.